croûte et dégustant leur vin, siffle un air de mémoire, oui, un air de mémoire que les enfants écoutent. Malgré leur âge, ils me semblent avoir compris, sont ce Benoît de Terme, Roger de Cabaret, quelques grands de Toulouse, Pierre II, Trinquevel, Dame Guiraude de la mort, ou Bélibaste assassiné, qui de la quatre voies lève ses armes au ciel? Peu importe, on s'en fout. Ici, tous ne font qu'un, ils sont là comme ailleurs, un monument de mort. Peu importe, on s'en fout. Ici, tout ne fait que. Demande à Marcelin d'Argeliès, terrible. Demande à Marcelin d'Argeliès, auquel de là-bas, si j'ai tort. Les chevaliers cathares, au regard apaisé, de leur robe de pierre, dérangent assurément. Montfort, cauchemarde sous son nom éventré, et le midi caracole en tête au tournant. Ah oui, le midi caracole en tête au tournant. Les chevaliers cathares au sortir de Narbonne aiment à contempler les flamands sur l'étang, prennent à plein poumon le vent de Carcassonne et se complaisent à voir les nuées estivales. Ne les critique pas, ce sont des nostalgiques. Si leur terre est impure, ils s'en battent aujourd'hui. Droit sur le bas-côté, raides comme trois flics, ils me sont sympathiques sans siffler ni képi. Les chevaliers cathares de la 61 vous rappellent qu'ici, jadis, naquit la paix. Et cultiver l'entraide, oui, et l'amour de chacun. Puis, oh, vous connaissez l'histoire, la haine est venue, le monde est imparfait. Même si j'étais né là-bas, entre les sabots d'un chameau, et la soif à ses chameaux bras, et le sable fouettant ma peau, parmi les reins et les dahlias, menant sans cesse le troupeau. Non, pour quelques bruines éphémères, je n'aurais pas quitté le nid. Jamais n'aurais quitté la terre que mes ancêtres auraient bénie. Même si j'étais né là-haut, dans ces maisons de bois teintées de rouge vif pour avoir chaud, près d'un fjord, ou même l'été, les orques et les cachalots, la chair de poule et l'onglet. Pour quelques chaleurs éphémères, je n'aurais pas quitté le nid. Non, jamais n'aurais quitté la terre que mes ancêtres auraient bénie. Jamais. Même si j'étais né sous l'épaisse forêt tropicale, où les rayons de lumière serrent les fesses pour pénétrer la canopée, à l'heure de grave où la tigresse s'en vient couper quelques pygmées, pour quelques néons éphémères, je n'aurais pas quitté le nid. Non, jamais n'aurais quitté la terre que mes ancêtres auraient bénie. Même si j'étais né sur les pentes, lavées de cendres et de fumée, fraîche moulue de la varlante, d'un volcan sans cesse harcelé par quelques tripes bouillonnantes et des râles en pointillés. Pour quelques prairies éphémères, je n'aurais pas quitté le nid. Jamais n'aurais quitté la terre que mes ancêtres auraient bénie. Mais je suis né dans un vallon où la violence est quotidienne, où mes frères ennemis font couler le sang et la haine, où l'on court à la perdition sitôt qu'on court à perdre haleine. Alors oui, j'ai préparé mon baluchon. Oui, j'ai préparé mon baluchon et dans un pleur quitter le nid. Abandonner ce vert vallon que mes ancêtres avaient béni. Fontaine, jamais je ne boirai que nous. C'est avec conviction que du personnage au muguet, sous mon vieil arbre, comme disait Brassens, je clamais cet adage en toute saison, que mes ancêtres me pardonnent. J'ai brûlé la plume du nid, mais les vers ont envahi la pomme rouge du pays. Merci beaucoup. Alors maintenant, puisqu'on est dans les pommes, on va continuer. On va laisser cette pomme rouge et je vais vous parler d'une autre pomme, une pomme rose. Pour revoir.
Les cyprès ne cessaient de pointer vers le ciel, un doigt long d'ironie, d'amertume et de fiel. Les fleurs courbaient la tête, les abeilles rentraient, les loupiottes des ruches peu à peu s'éteignaient, les hérissons ne traversaient plus hors des clous, les mulots regagnaient leurs rives et leurs trous, les hirondelles boutonnaient leurs martingales, sous les poutres, les araignées pliaient leurs toiles. Les grues sur une patte ignoraient les poissons, les grues sur deux pattes cessaient leur rotation. Seuls les corbeaux riaient, charognards insolents, qui claquent du bec quand d'autres claquent des dents. Les vieilles tiraient les rideaux de leur cuisine, les vieux sous les fagots terminaient leur chopine, les chattes regagnaient leur panière d'osier, dans les volières, plus une perruche ne chantait. À la sortie des classes, les petites fillettes montaient d'un geste grave leurs petites soquettes, et leur instituteur, homme sage et prudent, s'assurait qu'un cheveu ne dépasse du rang. Les cerceaux et les billes n'avaient plus d'ambition, on eût dit que plus grand-chose ne tournait rond. Les chouettes ne mettaient plus de sentiments dans la voix et livraient de tristes ululements. Comble du comble, en ces landes où règne le vent, où les curés et les cornards au cerf-volant passent leur matinée, et tout paraissait désert, pas une âme qui vive, pas le moindre courant d'air. Le jour s'épaississait, les candélabres éteints, les grillons assoupis, et la fumée du train qui montait dans un ciel sans ange ni soleil. On eût cru, je le dis, à un pays pareil, à ces contrées fantômes qui vous glacent d'effroi. Mais j'ai compris enfin le comment du pourquoi. Là, nul n'aurait pu demeurer différent. Là, tout était en berne. Et c'était évident. Il en est ainsi, quand le peuple mécontent, un mercredi midi, reçoit son président. Quel que soit le président. J'ai jamais vu un viticulteur de Fontiès s'enrichir avec un président ou avec un autre. Mais ça viendra peut-être. Je vous en prie, cher ami. Comment vous dire? Comment vous dire ça? J'ai un travail simple, des objectifs simples, un chemin de vie simple, des envies simples, des besoins simples, un compte en banque, oui, simple. J'ai des idées politiques de gauche, simples, des idées religieuses simples, des idées philosophiques simples, des idées extraplanétaires simples. J'ai une maison simple, une table simple, 4 chaises simples, un lit simple, des draps de lait blancs, ils sont beaux de initiales, la fontaine, simple, une couverture de laine épaisse chinée, simple, un pyjama simple, des sandales simples. J'ai un réfrigérateur simple, des mets à l'intérieur simples, un diabète simple, un cholestérol simple, une hypertension simple, un range CD simple, des goûts musicaux simples, une chaîne IFI stéréo simple, j'ai une moto simple, un casque de moto simple, des sorties du dimanche simple, des balades en forêt simple. J'ai des envies d'une poésie simple, des envies d'écrire simple, des textes simples. J'ai des vêtements simples, un chapeau simple, une pipe simple, du tabac à bourrer la pipe simple, un sommeil simple, des rêves simples, des réveils simples, des déjeuners simples, un grille-pain. J'allais dire au Moulinex, il ne faut pas le dire. Un grille-pain simple, un micro-ondes simple, une cafetière électrique simple,
J'ai une douche simple, un savon de Marseille simple, un dentifrice simple. J'ai une femme simple. Non, attention. Attention, quand je dis simple, non, elle n'est pas simple. Simple, elle a du bleu sur les yeux, simple, du rouge à lèvres rose, évidemment, c'est son prénom, simple. Elle a des cheveux noirs et blancs. Simple, avec un travail simple, des objectifs simples, un chemin de vie simple. Hein? Elle a des envies simples, des besoins simples. Pourtant, je ne suis pas socialiste. Je ne sais si ce fut le soleil affairé à polir les boutons de ma table de nuit, ou venant du tilleul, le tendre gazoïde de mes anges charbonniers à jouer. Je ne sais si la nouvelle saison faisait à mon esprit valser le présent, ou si la lumière posait sur mes draps blancs les lèvres de l'orgueil, ses mains fines et son front. Je ne sais si la lune m'avait embrassé. Je ne sais si le calme profond de mon être, pour une étoile, avait sauté par la fenêtre. Je ne sais pourquoi, mais je m'éveillais enjoué. Je ne sais si désormais l'espoir à mon âme, comme l'hirondelle donnant à ses petits, en toute modestie, la béquille de la vie, colorait mon azur d'une pâte de charme. Je ne sais pourquoi, mais je m'éveillais fort de posséder le monde. De posséder le monde. Moi, sur qui Marx a posé son dernier soupir. D'un coup, d'un seul, je crus que j'étais prêt à le trahir, que tous mes idéaux avaient passé la bande. Moi, qui possède tout, en ne possédant rien. Ce matin-là, je m'éveillais américain. Bon, mais on va ressasser ces idées obsolètes, quand tous nos intellos se proclament citoyens du monde. Imaginez si tous ces cons-là faisaient la ronde, combien on compterait de boutons de baguette. Alors maintenant, c'est un vieil homme qui va parler à travers moi. Il était assis en face de moi, il me contait sa vie. Son regard brillant, peut-être d'un mélange de regret et de soulagement. Et j'avais fait 4 rimes. Mes 4 cerisiers blanchissaient à vue d'œil. Mes moissonnières verdissaient paisiblement. Mes souvenirs d'hiver fumaient à mes recueils, l'épicéa, le chêne et la fleur de tourment. Fallait couper encore un peu de bois. Nous étions l'un de ces beaux hivers qui s'attendent, où l'humidité se plaît à survivre au froid. Mes champs gelés, martelés par le sabot des hardes. Mes prairies s'engrossaient aux granules d'azote. Sur mes toits zigzaguaient 1000 constellations. Oh, je n'avais rien de Bayard, ni de Don Quichotte. Point de femme ne gérait le sel à ma maison. Point de main délicate ne retendait les plis de mes draps, où nul fait n'avait posé son cœur. Point de souffle ne venait ronronner à mes nuits. Point de ventre attendri ne m'offrait douce chaleur. Tout autour du bassin, les cosmos bleuissaient, mes poissons rouges dansaient sous les nénuphars, jusqu'au crépuscule mes grenouilles chantaient et flottaient de longues guirlandes.